Tunia hi The Wild kiti numei khat thusim a kona vet thei dinga film a ana kithodoh thusim khat ana sei u hite. Thusim kipatna hin Cyril kiti numei khat hi lhang chunga atou in, akeng na asah jeh chun akengkoh asut in akeng chu aven ahile, atin khat ana kileu in athi jong ana pot in ahi. Akengkoh asut lhah pen chu lhang chunga kon akileh lha tan ahile, ama jong alunghang behseh in akengkoh khat jong chu asut in asep lha tan ahi. Cyril kiti numeinu hi ipi dinga hiche lhang chunga hi um ham, ipi bola hoilaiya kona hunga hiche lhang chunga chu um ham, ti hetna dingin thusim abul lang ana sei kit u hite. Cyril hin hiking chena ding van ho akipoh in hotel khat na receptionist khat toh akihou lhon in ahi. Receptionist nu kom a chun, "Kei hi Pacific Coastal Track a che dinga hung kipandoh kahi," atin ahi. Cyril hin achena ding mun le lhang hi itobang ahi jong ahet lou ahi. Receptionist nun jong, "Na insung mi kijahmatpi thei ding contact number neipen," atin ahile, Cyril in a ex-husband Paul number apen, "Iham khat na vangset katoh ham ahiloule, ni phabep jou a kahin houpi louna bang aum khah le, kavai kondoh dan Paul ana seipeh in," atin, agehna ding room a chun alut in, Paul chu call abol in, trek ache ding dan asei in ahile, Paul chun good luck ahin tipeh in ahi. Paul toh akihou jou lhon phat in, imu dingin lupna a chun akijam in ahile, a imu thei tapon ahi. Ajeh chu aneo lai a anu apa toh ana umkhom lai ho ageldoh jeh chun, jan imu thei louvin hiti chun achangseh in lunghel tah in lupna chung a chun akijam in ahi. Cyril pa chun anu chu ana sugenthei lheh in, ana vo ji in, phat chomkhat jou in cancer natna jeh in anu chu ana thi tan. Anu athi jou apat in apa chun Cyril hi ana don tapon, hijeh chun Cyril chu depression ahin nei tan. Khamtheina jat chom chom ahin bol pan tan, mi atoh phah phah toh alumkhom in, chavai tah in hinkho ahin mang tan ahi. Phat chomkhat jou in Paul kitipa toh hin ahin kitoh lhon tan. Paul hin Cyril hinkho hi lamdih langa pui thei chan apui jin, semphat thei chan asemphat gon, kichen jong akichenpi in ahile, lunggel kibah lou jeh chun kum khat jouvin akikhen kit lhon tan ahi. Akikhen jou lhon hin Cyril hin naovop ahi dan ahin kihedoh tan ahile, akicha lheh in ahi. Ajeh chu chavai tah a hinkho mang ahi jeh chun, a-oi sunga naosen jong chu koi pen a ahi ahepon ahi. Chuin Cyril in jong aloi ngaitah khat akimupi in thil umdan ho aseipeh soh tan ahile, aloinu chun Cyril chu ji le cha nei a kitup tah a hinkho mang ding ahilou jeh chun naosen chu sulha dingin asei in, chule trekking che dingin asei in ahile, Cyril chun trekking che ding aloinun asei chu alunglut tan, trekking che dingin jong alung agel lha tan ahi. Cyril loinun Cyril chu trekking che dinga aseina jeh pen chu ahinkho man dan akikhel theina ding, hinkho manlul dan, tahsa thupi dan chule koi ahi akihetdoh theina dinga trekking a che ding idea hi ashare peh ahi. Cyril in thil jouse asuhfel phat in trekking chena ding van akigot pan tan ahi. Khatvei jong che kha nailou ahi jeh chun van chu ipi kipoh a ipi kidalhah ding ham ahet lou jeh chun a bag ho a chu aban sem tan ahile, a bag chu adom jou kit tapon ahi. Aman jong asem thah kit in, chuin a bag akipoh in, car khat na atou in, Mojave Desert alhung tan ahi. Hiche mun a kon chun Cyril chu hiking lamjot akipan tan, a bag agih jeh chun ol ol in ache in ahi. Chomkhat jouvin akinunghei in akipatdohna lang chu aven. Ahivangin, kinunghei louva malang kache jing ding ahi, atin, ama le ama akitil in ache jing tan ahi. Chomkhat jouvin mun khat na hi akichol in neh ding akihon gon ahile, gas khel a achom khat ahin kipoh kha tan, alunghang lheh in ahi. Ahivangin lunghan a kana lou ding ahi jeh chun neh thei thei aneh in akipandoh kit tan ahi. Nilhah lang ahung hitan, Cyril jong mun khat na jan gehna ding camp akison in ajan geh tan ahi. Koima umlou achangseh ahi jeh chun akicha lheh in ahi. Ajing in lamjot akipan kit tan, mun khat khat na hi akichol pa jin neh ding akipoh ho chu ane jiji in ahi. Hitichun nunglang velouvin ache jing in ahile, ni 8 lang hi lam ana jot tan, ama jong atahsa alel deu deu tan ahile, alamjot jong hahsa asa deu deu tan ahi. Neh le chah akipoh ho jong abei tan, tui jong themkhat bou anei tan, chomkhat joule beipai ding ahitan ahi. Cyril jong hahsa sa lheh jongle ache jing in ahile, mun khat na hin lampi mun li a kikhen khat hi atoh kha tan ahile, hoilang pen joh a hi che ding ham ahetapon ahi. Hitia hi suhna ding helou a ilungdon phat le Pathen kigeldoh ji ahi. Hiche tobang chun Cyril in jong alungthim a taona akiman in lamlen khat chu amoh jui jeng tan ahi. Nilhah lang khojin kon ahitan, kigamlha jep ahin, Cyril hin tractor khat lou a natong chu amutan ahi. Aman jong tractor umna lang chu adel phei in, tractor tolpa kom a chun neh ding don ding athum in ahile, hichepa chun, tua hi na katoh phet tah ahin, chen lang car a khun ana tou in atin, car umna lang a chun Cyril chu asol tan ahi. Chomkhat jouvin tractor tolpa jong car sung a chun ahung toulut in, Cyril chu ahoupi in, adai in ahile, Cyril chu akicha lheh in, alungthim a chun, hichepa nung kajui got jeng hi kabolkhel khat ahitadem atin agel in ahi. Hichepa chun Cyril chu dai pumpum in a in lang uva apui tan ahi. In alhung uvin ahile, tractor tolpa jinu chun neh ding don ding asem in athum uva anekhom uvin, hiche in a chun Cyril chu nomtah in akichol tan ahi. Ajing in tractor tolpa chun Cyril chu agathah kit in, Cyril kom a chun, janlhah a neikichat jong kahe, neikicha hih in, kei hiche tobang mi chu kahipoi, atin, chule a trekking che alamjot jong haisan ding nga dingin asei in ahi. Ajeh chu hahsatna athoh ding ho, atoh ding ho chu ahet jeh chun, hichepa chun Cyril koma a trekking che nga dingin asei ahi. Chuin Cyril in jong tractor tolpa kom a chun, mi a dinga che, mi a dinga lamjot kahipon, kei a dinga lamjot kahin, kalhunna ding mun kalhun tokah a, iti hahsatna gentheina toh jongleng kache jing ding ahi, atin ahi. Tractor tolpan jong Cyril chu Nawada Road chan agathah in, hiche mun a chun akikhen kit lhon tan ahi. Cyril in hiking ache, alamjotna hi ni 10 lang ahitan ahile, ama jong ni 10 lang lam ahin jot chu akigel le akipah lheh in, atha jong anom in, thahatna jong anei be cheh in ahi. Diary khat jong akipoh in, hiche diary a chun lam ajot apatna athilto, thil umdan jouse chu ajih lut jin ahi. Nikhat hi alamjotna lampi a chun gul khat ana um in, aman jong kichatah in agal lang deu a chun apel in ahi. Hiche jan a chun Cyril chun gul bou chu alunggel a aum tan, avan noi, akijamna noi lah a chu ana um khante atin, avan ho chu aleh lele in ahi. Akom lah a chun gancha ho achagin ajah jeh chun, bol ding ahet lou man in, whistle, football kichep phat le judge hon amut jiu ho khu, aman jong hamut in amut in ahile, thil gin ngei jeh chun gancha ho chu ajam mang gam tauvin ahi. Hiche thil gin ngei chun masanga ahinkho ahin geldoh sah in, ajipan ana kikou khum dan ho ageldoh sah in ahi. Cyril in alamjot ajom jing in ahile, mile 900 lang ajot jou ahin, vadung khat hi atoh kha tan, aman jong avet le vadung a chun pasal khat kisil amu tan ahi. Aganai phei in ahile, ana kisil pasalpa chun Cyril chu amina ahin kou in ahi.